Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sebelum kita melakukan pengobatan terhadap unggas kita, sebaiknya kita beri makan dulu unggasnya. Kali ini saya menggunakan campuran bekatul dan jagung karena unggas saya nafsu makannya berkurang. Sangat lahap dianya rekan-rekan. Ketika bebek mau dimakanin obat, sebaiknya perutnya nggak usah terlalu kenyang. Langsung dijengkelkan saja rekan-rekan, supaya untuk memasukkan obat ke dalam mulutnya mudah. Kali ini saya akan menggunakan obat pabrikan dengan merek premium. Harganya sekitaran 7 ribuan. Dengan isi 50 kapsul. Indikasi aturan pakai bisa dilihat rekan-rekan. Unggas dewasa 1 kapsul kali 1 hari, sedangkan untuk anakan setengah saja. Yang pemakaian sebaiknya pada sore hari. Karena saya sendiri mohon maaf agak susah untuk memegang si bebek dan kamera saya, jadinya penangkapan videonya agak-agak kacau ya teman-teman. Kira-kira penggunaan trimethrin ini 3 sampai 5 hari biasanya udah sehat teman-teman. Sekian dari video saya, jangan lupa like, subscribe, dan komen. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.